Nos a entregá na gobernador dokumentonan ku ta prueba ku e desishon ku gobernador a tuma dos siman tabata un desishon ilegal, kaminda ku sea e mester a firma e presupuesto di pais Aruba òf e mester a perkurá pa e mand'é Hulanda pa e kana e kaminda ofisial. Awe mainta tambe Rijksministerraad a tuma desishonnan ku ta empugna ku nos statut, empugna ku e leinan importante i e hopi importante den esaki ta ku Raad van Rijksministerraad no a konsultá ku Raad van State. No a duna e oportunidat na pais Aruba pa bai den interne appel, esei ta un derecho sagrado pa bo bai den interne appel, no a duna Aruba e derecho ei. Awe mainta por cierto den Rijksministerraad tambe a keda sin nombra señor Mito Croes cu ta un voordracht di pais Aruba, un derecho di Aruba pa su nombracion den Raad van State, a keda sin tuma tambe e conseho di Raad van State pa e nombracion di señor Mito Croes, locual nos ta mirando n'e momentonan aki ta un gobierno Holandes cu ta mal usando su poder, un gobierno Holandes cu n'e momentonan aki ta kibrando tur e reglanan di statuut, tur e reglanan di staatsregeling, tur e reglanan di reglement di gouverneur y nos no ta bay acepta esaki. Durante lunasnan largo mi a purba un forma diplomatico pa yega na un solucion di e problema aki, pero awe e derecho di mas sagrado cu e pueblo aki tin, e derecho di autodeterminacion ancra den nos status aparte. Ora cu Aruba a cuminsa lucha pa su status aparte, tabata hustamente pa e derecho di por determina su presupuesto. Presupuesto ta forma crucial di un derecho di un pueblo. Ora cu Aruba tabata kier un waf, ora Aruba tabata kier scolnan pa su muchanan, e tabata wordo perhudica door di un gouverneur na Corsou cu no tabata tuma na consideracion interesnan di pais Aruba. P'esey e lucha pa status aparte a inicia y awe cu nos tin un gobernador, gracias na e homber para eynanan su statua cu a percura pa awe nos tin un gobernador di propio suelo di Aruba cu a inicia e lucha aki, un par di meter mas leu di su statua, e lucha aki ta wordo trapa di un forma cu pa nos no ta aceptabel. Hulanda tin su maneho. Hulanda tin su maneho caminda cu tin un maneho di austeridad cu ta corta ariba esnan di menos recurso, cu ta corta riba handicap, cu ta corta riba ancianonan. Nos a hereda un pais den un decadencia, 5% di caida di economia, nos tabata un pais cu cierre di refineria y nos a escoge pa inverti, pa lanta e pais, pa percura pa esnan di menos recurso, percura pa Aruba tin un perspectiva. Tur análisis internacional ta bisa, nos a duna Aruba un perspectiva, pero Hulanda kier impone su manera di haci cosnan, su manera di corta ariba con ciudadanonan, mientras cu nos a pone di un manera cu nos ta logra e meta a base di austeridad, manera nos a pone nos dilanti, pero haciendo e di un forma husto, hunto cu e pueblo, den dialogo cu nos partnernan social, y nos no ta acepta cu reglanan ta wordo kibra den Reino Holandes. Mi no lo bandona con ciudadanonan, mi ta yiu di Shon Ayman, mi ta nieto di Hennyman, fundadornan di e lucha pa e causa di autonomia di pais Aruba. Nan a entrega nan bida pa Aruba tin e autonomia cu e tin awe y hamas y nunca lo mi permiti ariba mi curpa bibo pa e autonomia aki por wordo kita. Si nos ta bay kita pan di nos muchanan pasobra gobernador di Hulanda no ke firma presupuesto, si nos ta bay kita cuido di nos grandinan, di nos enfermonan, pasobra gobernador di Hulanda di un forma ilegitimo ta kita e derechonan sagrado aki, si e pueblo no por come, ami tampoco no lo come y lo mi keda akinan te dia cu e presupuesto worde firma sin come pa percura pa mundo y Hulanda y tur hende sa cu aki ta principionan fundamental di un pueblo cu hamas nos ta bende, cu hamas nos ta entrega.